Fydys chi wedi cyfarwyddwr cerdd y cynhyrchiad dros ddolchi'r Bryndy. Fedrwch chi ddeitha ni sydd efo chi ati i ddewis y gerddoriaeth ar gyfer y cynhyrchiad? Wel, wrth wneud cerddoriaeth ar gyfer cynhyrchiad sydd wedi leoli mewn amser mor benodol, oedd yn bwysig iawn i fi cael cerddoriaeth yn adlewyrchu hynny. Nid creu rhywbeth o'r newydd oedd yn mynd i swnio hanner tebyg i gerddoriaeth y cyfnod yn mynd ar ôl cerddoriaeth y cyfnod. A beth sy'n ddiddorol yw bod William Buckley hunan yn sôn am ganeuon ac yn crybwyll caneuon yn ei ddyddiaduron. Felly mae hwnna'n rhoi man cychwyn i ni. Oedd lot o gwaith i ddeud yn barod felly? Wel, ddim lot, ond chydig ohono fe, yn sicr. Mae'n sôn am un gan yn benodol, a mae'n cael ei gyfaill Lewis Morris sef yr Ysgol Haig i gofnodi'r alaw yna. Felly, dyn ni'n gallu gweld o ble mae'r nodiant yna wedi gopio o gyhoeddiad mewn cylchgrawn, The Gentleman's Magazine. A dyn ni'n credu taw y cyfansoddodd Saesneg John Stanley gyfansoddodd. A pa fath o offerynna oedd y bwysig o'r cyfnod pari oedd y wir poblogaidd? Wel, roedd William Buckley yn cyflogi telenorion fel byddai'r ambell i sgweir yn y cyfnod. Mae'n sôn am ambell delynol sy'n dda iawn, ac ambell un, mae'n crybwyll un fel The Worst That Ever Played a Harp, rhyw foi o Gaernarfon. Ond mi oedd y delyn deires wrth gwrs, yn rhywbeth bwysig iawn yn y cyfnod. Felly, oedd e'n bwysig i fi cael cyfarwydd nhw'n wedi gwneud hynny. Wel, mae Gwenno Roberts yn dod Abergwyn Gregen sy'n ffidbraig arbennig. Eto, nath i MA mewn cerddoriaeth y Mangor, plug. A fy nghyfaill Hugh Roberts sydd yn awdurdod y gerddoriaeth o Sir Fôn. A mae Hugh yn canu'r ffidl, mae'n adnabyddus fel ffidlwr, mae hefyd yn canu'r pibgon a'r delyn deires. Felly, o'n i'n gallu defnyddio 3 offeryn mewn adronnau gwahanol o frama. Lot i blesio rhai sy'n licio cerddoriaeth, felly? Wel, gobeithio wir, achos mae'r gerddoriaeth yn amrywiol. Mae'n ceisio adlewyrchu'r hyn bydde y byddigion wedi mwynhau, cerddoriaeth boleit fel petai, cerddoriaeth y werin yn y cyfnod, a hefyd cerddoriaeth yr eglwys. Dwi wedi mynd ar ôl Salmau Edmund Pris ar gyfer ambell beth mae Manon Wilkinson yn canu. Gret, oedden ni edrych ymlaen i weld y cynhyrchiad. Diolch yn fawr iawn i chi. Croeso.